esmaspäeval üks trenn, teisipäeval kaks, kolmapäeval ka kaks, neljapäeval jälle üks ja reedel või nädalavahetusel on siis mänguks valmistumine võistkonnaga. Ja siis nädala lõpus Kirsiks tordil on see mäng. Umbes selline näebki välja professionaalse jalgpalluri nädal treeningute vaatenurgast. Üha enam on muutunud jalgpallurite jaoks tähtsaks jõutreeningud. Suuremas mahus küll hooaja eel, ent olulisel kohal on need ka hooaja kestel. Hooaja eel on kindlasti meil rohkem sellist üldfüüsilist trenni, et saada tippvormi hooajaks. Ja hooajaks on selline pigem säilitamine, et liigselt koormused ei tõsteta. The main thing for me is the power training. Of course, it's also important the technical training and tactically. But if I don't have this power training, for me, I miss it a lot. So it's very important. I've been doing this for the past 14 years. So it's something I cannot live without. Võhma kui ka jõu poole pealt ma olen juurde pannud viimastel aastatel ja käin vähemalt 1-2 korda nädalas jõusaalis ja trennis, et võhma arendada, panen maksimumi alati seal. I need to have this feeling that I'm powerful, my legs are powerful, so I can shoot strongly, I can run faster and I can jump higher than the others. So for me it makes a lot of difference. Normally I try to make extra training at the gym especially, at least twice per week, so I keep my shape up and also have something extra than the others. Sa pead pidevalt ja stabiilselt seda trenni tegema, siis tuleb ka tulemus. No, anda endast parim, et see on nagu kõige tähtsam, et ja olla nagu positiivne. Eks vahest ikka on ka negatiivse momente, aga peab sellest üle olema ja olema positiivne. Olulised jõutreeningu pidepunktid topvaatajateni Premium liigas Viljandit, Paidet ja Florat esindanud Andrei Veis, kes ka kahel korral mänginud rahvuskoondises. Täna töötab ta jalgpalliliidus kehalise ettevalmistuse treenerina. Talle assisteerib Karl Mööl Paide linna meeskonnast. Jalgpallis on oluline vigastuste ennetamine. 75% vigastustest on välditavad ja siin on üks harjutustest, mis aitab vigastuse ennetada. Eriti just põlvevigastuste puhul. Siin on siis oluline, et kandi jääks terve liigutusulatuses maha. Selg oleks terve liigutusulatuses neutraalses asendis. Ja liigutuse sügavus ei pea olema alguses liiga sügav, et reis siis paralleelselt maaga ning liigud ülesse. Ajapikku kui progressiooniks võib teha juba sügavamaid kükke. Yeah, I think with the power training, what I do in the gym, it's also to not get injury, to keep my muscles strong enough to handle the whole season because it's quite long. And I'm a player who uses a lot of power during the trainings and also the games. So it's very important for me to keep doing this work. Punkt kaks jõutreeningute puhul on siis koordinatsiooni arendamine. Koordinatsioon aitab siis nii-öelda oma keha paremini tunnetada. Järgmine harjutus on siis jõutõmme ühel jalal. See on väga hea tuhare ja tagareie harjutus. Ja Karl demonstreerib on üks kordus. Tähtis on hoida siis kerelihaste stabiilsust. Ja terve liigutusulatuses hoida puusad otse. Järgmine harjutus on siis kükk. See on baasharjutus, mis võiks olla iga jalgpalluri treeningkavas. Kükk on oluline, sest arendab hüppevõimet ja kiirust. Nüüd demonstreerime siis klassikalist kükki. Kank turjal. Enne kui Karl alustab kükkiga, oluline on siis see, et kangi oleks liiga kõrgel kaela peal. Pöial on siis kangi peal. Paned kangi peale ja pöidla. Hästi, randmed natuke nii hästi. Kõht tugevaks, põlved joonduvad varvastega, kannad jäävad terve liigutusulatuses maha, selg neutraalses asendis ning rahulikus tempos püüa alla minna ja veidi kiiremini ülesse. Hästi. Ja jälle jälgime, et põlved ei vajuks sisse. Tubli.
küki sügavus sõltub siis indiviidist. I try to focus more on the squat, jumps and also leg press. I think those exercises what makes a lot of difference for me, especially. Kõige olulisem kehaline võime on lihasjõud. Lihasjõud aitab arendada nii kiirust kui vastupidavust. Praegu demonstreerime ühte harjutust tervele kehale nii-öelda, et on jõutõmme lõkskangiga. Karl, demonstreerib palun üks kordus. Siin on oluline siis hoida kannad terve liigutuse ulatuses maas. Rahulikult laseme raskuse alla. Selga hoiame neutraalses asendis. Raskust inertsiga üles tõstma ei hakka. Laseme raskuse alla. Surume tuharad kokku. Õlad hoiame ilusti paigal ja laseme vaikselt alla. Jõutõmme arendab siis tervet keha jõudu. Oluline on veel, et terve liigutuse ulatuses kannad jääksid maha. Põlved ei vajuks antud harjutuse puhul liiga sisse. Kangi tõstame maast lahti alguses lukustades, kangi ja siis liikudes ülesse. Selga hoiame terve liigutuse ulatuses neutraalses asendis ja liigutuse lõppfaasis surume tuharad kokku. Samuti ei tohiks käed minna liiga rippesse, vaid stabiliseerime kergelt ära ja siis hakkame tõstuma. Samuti on oluline jalgpallis ka ülakeha treening. Antud juhul demonstreerime rinnalt surumist. Karl, proovi teha siis rinnalt surumist. Siin siis on oluline, et kange ei põrka vastu rinda. Rahulikult laseme alla ja surume üles. Rahulikult lased alla ja surume üles. Ja harjutuse puhul on oluline maksimaalne liigutusamplituud. Kang vastu rinde ja surud üles. Tubli. Järgmine jõuharjutus ülakehale on siis lõuatõmme neutraalse aardega. Karl, palun võtta asend sisse, enne kui tegema hakkad. Siis jälgime seda, et sa tõstaksid ennast veidikene üles poole. Ja tuled üles. Oluline on hoida kerelihased tugevana. Enne üles liikumist tabaluud kokku tuua. Vot nii. Ja nüüd liigud üles. Super, väga hea. Ja rahulikult alla. Ja tõmbad ennast üles. Rahulikult laseme ennast alla ja veidi kiiremini üles. Tähtis on see, et siis mängijad ei tõstaks ennast õlgasid liiga kõrgele. Kolmas jõuharjutus ülakehale on surumine seistes. Karl, võtta kang, palun maast lahti. Surumine seistes aitab vältida ka vigastusi õlavöötmes ja samuti tugevdada õlavöödet. Kõht hoiame tugevana sees, terve liigutuse ulatuses, samuti selg neutraalses asendis. Jälgime, et selgi läheks üle sirutusse, põlved kergelt pehmed ning tõukame kangi pea kohale. Hästi. Hästi. Jälgime siin, et käed ei oleks liiga kitsalt, siis on veidikene ebamugavam teha. Jälgime seda ka, et põlved ei läheks liiga sirgeks, et laseme põlvest veidikene alla poole. Sellised on jõutreeningu pidepunktid. Harjutusvara on loomulikult oluliselt laiem. Andrei Veisi sõnul piisab aasta alguses kõrgema klassiga sportlastele enne intensiivse jõutööga alustamist 2-3 nädalast ettevalmistavast tööst. Noorsportlaste puhul tuleb teha seda pikemalt. Jõu ettevalmistus peab olema mitmekülgne, tagades kogu lihaskonna mõjutamise. Jõutreening aitab mängijat nii mentaalselt kui füüsiliselt. Samuti jõutreenid aitavad mängijatel paremini ettevalmistuda pikaks hooajaks ning mängudeks. Enne jõutreeningute juurde asumist kindlasti küsi nõu.